يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي وليتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي. حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد. حبيبي يا
rahmatul linnas. Ya man allafta quluban bil Islam, ya habibi ya syafi'i ya Rasulullah, bi ummi wa abi wadaika sayyidi wala huwa alaika ya nabi. Habibi ya Muhammad, ataita bisalam wal huda Muhammad. Habibi ya Muhammad, ya rahmatal lil alamin ya Muhammad.
يا من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي وليس سيدي صلاة الله عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد
rahmatul linnas. Ya man allafta quluban bil Islam. Ya habibi ya syafi'i ya Rasulullah. Bi ummi wa abi wadaika sayyidi. Salatu wa salam alaika ya nabi. Habibi ya Muhammad, ataita bis salam wal huda Muhammad. Habibi ya Muhammad, ya rahmatan lil alamin ya Muhammad. Asik. Ya man halaita hayatana bil iman. Ya man jamalaka alamtal ihsan. Ya man nawarta qulubana bil Qur'an. Ya habibi ya syafi'i ya Rasulullah. Bi ummi wa abi wadaika sayyidi. Salatu wa salam alaika ya nabi. Habibi ya Muhammad, ataita bis salami wal huda Muhammad. Habibi ya Muhammad, ya rahmatan lil alamin ya Muhammad. Ya man halaita hayatana bil iman. Ya man jamalaka alamtal ihsan. Ya man nawarta qulubana bil Qur'an. Ya habibi ya syafi'i ya Rasulullah. Bi ummi wa abi wadaika sayyidi. Salatu wa salam alaika ya nabi. Habibi ya Muhammad, ataita bis salami wal huda Muhammad. Habibi ya
يا من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي وديك سيدي صلاة الله عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد
صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي وديتك سيدي صلاة الله عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد
rahmatul linnas. Ya man alafta quluban bil Islam, ya habibi ya syafi'i ya Rasulullah, bi ummi wa abi wadaika sayyidi salatu wa salam alaika ya nabi habibi ya Muhammad ataita bis salami wal huda Muhammad habibi ya Muhammad ya rahmatal lil alamin ya Muhammad
Muhammad Rahmatul lil alamin.
ya Syafi'i ya Rasulullah bi ummi wa abi badaituka sayyidi Salatullah alaika ya Nabi Habibi ya Muhammad ataita bisalami wal huda Muhammad Habibi ya Muhammad ya rahmatan lil alamin ya Muhammad asik.
يا من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي وديتك سيدي صلاة الله عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد
rahmatul linnas, ya man allamta quluban bil Islam, ya habibi ya syafi'i ya Rasulullah, bi ummi wa abi wadaituka sayyidi, salatu wa salam alaika ya nabi, habibi ya Muhammad, ataita bis salam wal huda Muhammad, habibi ya Muhammad, ya rahmatan lil alamin ya Muhammad, asik ya man halaita hayatana bil iman, ya man jamalaka alamtal ihsan, ya man nawarta qulubana bil Qur'an, ya habibi ya syafi'i ya Rasulullah, bi ummi wa abi wadaituka sayyidi, salatu wa salam alaika ya nabi, habibi ya Muhammad, ataita bis salami wal huda Muhammad, habibi ya Muhammad, ya rahmatan lil alamin ya Muhammad, sallallahu ala khatamil anbiya Muhammad rahmatul lil alamin, rahmatul lil alamin, Muhammad rahmatul lil alamin, rahmatul lil alamin, habibi ya Muhammad, ataita bis salami wal huda Muhammad, habibi ya Muhammad, ya rahmatan lil alamin ya Muhammad, habibi ya Muhammad, ataita bis salami wal huda Muhammad, habibi ya Muhammad, ya rahmatan lil alamin ya ya man halaita hayatana bil iman, ya man jamalaka alamtal ihsan, ya man nawarta qulubana bil Qur'an, ya habibi ya syafi'i ya Rasulullah, bi ummi wa abi wadaituka sayyidi, salatu wa salam alaika ya nabi, habibi ya Muhammad, ataita bis salami wal huda Muhammad, habibi ya
يا من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي وديتك تجدي صلاة الله عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد
rahmatul linnas. Ya man allafta quluban bil Islam, ya habibi ya syafi'i ya Rasulullah, bi ummi wa abi wadaika sayyidi, salatullah alaika ya nabi. Habibi ya Muhammad, ataita bis salami wal huda Muhammad. Habibi ya Muhammad, ya rahmatan lil alamin ya Muhammad. Asik. Ya man halaita hayatana bil iman, ya man jamalika alamtal ihsan, ya man nawwarta qulubana bil Qur'an, ya habibi ya syafi'i ya Rasulullah, bi ummi wa abi wadaika sayyidi, salatullah alaika ya nabi. Habibi ya Muhammad, ataita bis salami wal huda Muhammad. Habibi ya Muhammad, ya rahmatan lil alamin ya Muhammad. Sallallahu ala khatamil anbiya Muhammad, rahmatul lil alamin, rahmatul lil alamin. Muhammad, rahmatul lil alamin, rahmatul lil alamin. Habibi ya Muhammad, ataita bis salami wal huda Muhammad. Habibi ya Muhammad, ya rahmatan lil alamin ya Muhammad. Habibi ya Muhammad, ataita bis salami wal huda Muhammad. Habibi ya Muhammad, ya rahmatan lil alamin ya Ya man halaita hayatana bil iman, ya man jamalika alamtal ihsan, ya man nawwarta qulubana bil Qur'an, ya habibi ya syafi'i ya Rasulullah, bi ummi wa abi wadaika sayyidi, salatullah alaika ya nabi. Habibi ya Muhammad, ataita bis salami wal huda Muhammad. Habibi ya
يا من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي وديتك سيدي صلاة الله عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا
Ya man nawar ta qulub
rahmatul linnas. Ya man alafta quluban bil Islam, ya habibi ya syafi'i ya Rasulullah, bi ummi wa abi wadaika sayyidi salatu wa salam alaika ya nabi. Habibi ya Muhammad, ataita bisalam wal huda Muhammad. Habibi ya Muhammad, ya rahmatal lil alamin ya Muhammad.
Muhammad Rahmatul lil alamin.
يا من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي وليك سيدي صلاة الله عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد
rahmatul linnas. Ya man allafta quluban bil Islam, ya habibi ya syafi'i ya Rasulullah, bi ummi wa abi wadaika sayyidi walahu wa alaika ya nabi. Habibi ya Muhammad, ataita bisalam wal huda Muhammad. Habibi ya Muhammad, ya rahmatan lil alamin ya Muhammad.
يا من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي وليتك سيدي صلاة الله عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد
يا من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي وديتك سيدي صلاة الله عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد
rahmatul linnas. Ya man alafta quluban bil Islam, ya habibi ya syafi'an ya Rasulullah, bi ummi wa abi wadaika sayyidi salatu wa salam alaika ya nabi habibi ya Muhammad ataita bisalam wal huda Muhammad habibi ya Muhammad ya rahmatal lil alamin ya Muhammad
rahmatul linnas. Ya man alafta quluban bil Islam, ya habibi ya syafi'i ya Rasulullah, ummi wa abi wadaika sayyidi walahu wa alaika ya nabi. Habibi ya Muhammad, ataita bisalam wal huda Muhammad. Habibi ya Muhammad, ya rahmatal lil alamin ya Muhammad.
syafi'i ya Rasulullah bi ummi wa abi badaituka sayyidi Salatullah alaika ya nabi habibi ya Muhammad ataita bisalami wal huda Muhammad habibi ya Muhammad ya rahmatan lil alamin ya Muhammad asik.
يا من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي وليس سيدي صلاة الله عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد
rahmatul linnas. Ya man allafta quluban bil Islam, ya habibi ya syafi'i ya Rasulullah, bi ummi wa abi wadaika sayyidi walahu wa alaika ya nabi. Habibi ya Muhammad, ataita bisalam wal huda Muhammad. Habibi ya Muhammad, ya rahmatal lil alamin ya Muhammad.
يا من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي وليتك سيدي صلاة الله عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا
syafi'i ya Rasulullah, bi ummi wa abi fadaituka sayyidi, salatullah salam alaika ya nabi, habibi ya Muhammad ataita bisalami wal huda Muhammad, habibi ya Muhammad ya rahmatan lil alamin ya Muhammad. Ya man sallaita bi kullil anbiya, ya man fi qalbika rahmatul linnas, ya man allamta quluban bil Islam, ya habibi ya syafi'i ya Rasulullah, bi ummi wa abi fadaituka sayyidi, salatullah salam alaika ya nabi, habibi ya Muhammad ataita bisalami wal huda Muhammad, habibi ya Muhammad ya rahmatan lil alamin ya Muhammad. Asik. Ya man halaita hayatana bil iman, ya man jamalika alamtal ihsan, ya man nawarta qulubana bil Qur'an, ya habibi ya syafi'i ya Rasulullah, bi ummi wa abi fadaituka sayyidi, salatullah salam alaika ya nabi, habibi ya Muhammad ataita bisalami wal huda Muhammad, habibi ya Muhammad ya rahmatan lil alamin ya Muhammad. Asik.
يا من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي وديتك سيدي صلاة الله عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد
rahmatul linnas. Ya man allafta quluban bil Islam, ya habibi ya syafi'i ya Rasulullah, bi ummi wa abi wadaika sayyidi, salatu wa salam alaika ya nabi. Habibi ya Muhammad, ataita bis salami wal huda Muhammad. Habibi ya Muhammad, ya rahmatal lil alamin ya Muhammad.
يا من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي وديتك سيدي صلاة الله عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا
ya Rasulullah bi ummi wa abi fadaituka sayyidi Salatullah alaika ya nabi habibi ya Muhammad ataita bisalami wal huda Muhammad habibi ya Muhammad ya rahmatan lil alamin ya Muhammad asik.
يا من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي وديتك سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد
qalbika rahmatul linnas. Ya man allafta quluban bil Islam, ya habibi ya syafi'an ya Rasulullah, bi ummi wa abi wadaika sayyidi walahu wa alaika ya nabi. Habibi ya Muhammad, ataita bisalam wal huda Muhammad. Habibi ya Muhammad, ya rahmatal lil alamin ya Muhammad.
من حليت حياتنا بالإيمان يا من بجمالك علمت الإحسان يا من نورت قلوبنا بالقرآن يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي صلاة الله عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا
rahmatul linnas. Ya man alafta quluban bil Islam, ya habibi ya syafi'an ya Rasulullah, bi ummi wa abi wadaika sayyidi salam wa alaika ya nabi habibi ya Muhammad ataita bisalam wal huda Muhammad habibi ya Muhammad ya rahmatal lil alamin ya Muhammad
يا من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي وليتك سيدي صلاة الله عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا
rahmatul linnas. Ya man alafta quluban bil Islam, ya habibi ya syafi'i ya Rasulullah, bi ummi wa abi wadaika sayyidi walahu wa alaika ya nabi. Habibi ya Muhammad, ataita bisalam wal huda Muhammad. Habibi ya Muhammad, ya rahmatal lil alamin ya Muhammad.
يا من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي صلاة الله عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد
qalbika rahmatul linnas. Ya man allamta quluban bil Islam, ya habibi ya syafi'i ya Rasulullah, bi ummi wa abi wadaika sayyidi salatu wa salam alaika ya nabi. Habibi ya Muhammad ataita bisalam wal huda Muhammad. Habibi ya Muhammad ya rahmatan lil alamin ya Muhammad.
يا من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي وليتك سيدي صلاة الله عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد
يا من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي وديتك سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد
من حليت حياتنا بالإيمان يا من جمالك علمت الإحسان يا من نورت قلوبنا بالقرآن يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي صلاة الله عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا
حليت حياتنا بالإيمان يا من جمالك علمت الإحسان يا من نورت قلوبنا بالقرآن يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي صلاة الله عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا Habibi
linnas. Ya man allafta quluban bil Islam, ya habibi ya syafi'i ya Rasulullah, bi ummi wa abi wadaika sayyidi salatu wa salam alaika ya nabi. Habibi ya Muhammad, ataita bisalami wal huda Muhammad. Habibi ya Muhammad, ya rahmatan lil alamin ya Muhammad.
يا من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي وليتك سيدي صلاة الله عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا
rahmatul linnas. Ya man allafta quluban bil Islam, ya habibi ya syafi'i ya Rasulullah, bi ummi wa abi wadaika sayyidi, salatullah alaika ya nabi. Habibi ya Muhammad, ataita bisalami wal huda Muhammad. Habibi ya Muhammad, ya rahmatan lil alamin ya Muhammad. Asik. Ya man halaita hayatana bil iman, ya man jamalaka alamtal ihsan, ya man nawarta qulubana bil Qur'an, ya habibi ya syafi'i ya Rasulullah, bi ummi wa abi wadaika sayyidi, salatullah alaika ya nabi. Habibi ya Muhammad, ataita bisalami wal huda Muhammad. Habibi ya Muhammad, ya rahmatan lil alamin ya Muhammad. Muhammad, rahmatul lil alamin.
يا من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي وليك سيدي صلاة الله عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد
rahmatul linnas. Ya man alafta quluban bil Islam, ya habibi ya syafi'i ya Rasulullah, bi ummi wa abi fadaituka sayyidi. Salatu wa salam alaika ya nabi, habibi ya Muhammad, ataita bisalam wal huda Muhammad, habibi ya Muhammad, ya rahmatan lil alamin ya Muhammad. Asik ya man halaita hayatana bil iman, ya man jamalaka alamtal ihsan, ya man nawarta qulubana bil Qur'an, ya habibi ya syafi'i ya Rasulullah, bi ummi wa abi fadaituka sayyidi. Salatu wa salam alaika ya nabi, habibi ya Muhammad, ataita bisalami wal huda Muhammad, habibi ya Muhammad, ya rahmatan lil alamin ya Muhammad. Sallallahu ala khatamil anbiya Muhammad rahmatul lil alamin, rahmatul lil alamin, Muhammad rahmatul lil alamin, rahmatul lil alamin, habibi ya Muhammad, ataita bisalami wal huda Muhammad, habibi ya Muhammad, ya rahmatan lil alamin ya Muhammad, habibi ya Muhammad, ataita bisalami wal huda Muhammad, habibi ya Muhammad, ya rahmatan lil alamin ya Ya man halaita hayatana bil iman, ya man jamalaka alamtal ihsan, ya man nawarta qulubana bil Qur'an, ya habibi ya syafi'i ya Rasulullah, bi ummi wa abi fadaituka sayyidi. Salatu wa salam alaika ya nabi, habibi ya Muhammad, ataita bisalami wal huda Muhammad, habibi ya
يا من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي وديتك سيدي صلاة الله عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا